Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dimana ini? Gimana ini? Kita sekarang bakal Konten. Yeay. Konten apa? Liatin dong, bisa eksperimen. Kok ada apa ini? Mau ngapain Ahmad? Mau ngapain? Mau ngapain? Saya mau ngetik lah. Iya. Jadi Akhmad sekarang mau ngetik ini. Jadi ceritanya dia itu skripsi di kafe pakai ini. Kan orang-orang udah pakai laptop ya. Dia pakai ini. Kita mau lihat gimana reaksinya. Jangan lama-lama. Check this out. Check it out. Mohon Pak. Oh ya.
No, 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 no.